Aw, ṭan ti rawh. Hi lai hmun hi 1997 kuma kan ṭum hmun a nia, ka nu, ka pa hai, ka u hai, ka sang hai khawm an um zo ta naw a. Vawisun hi kum 2026-a tarik 23 ka hung hmu nawk, ka khuosawt bek bek. Hril ding a um nawh. Ei nu ei pa hai sun. Kum 2026, January tarik 17, Chawlni a nih. Ṭawng pat, ṭawng pat, ṭawng pat, ṭawng pat. Ka hril sa rawh. Na kai ni en pha ni khuosawt ran kha. Hi va hian fasir hmun a nih. Pu Chawi khawm a mitthli thla naw chau bak a nih. Lungril lungphang kha um a. Lungril mitthli mi sukbuok a. Khuosawt um khawp el a nih hi. An sungkuo hlim lai, sungkuo kim tak an lo um lai a. Nu le pa, pi le pu hai. Hi lai hi Nisang hai ṭum hmun kha a na. Nisang hai khawm Pu Zaiawn le Pi Sangkim an lo um ta naw a hin, Pu Chawilien le Pu Darlungthang le Pi Neikhawl hai khawm an lo um ta naw a. Hi hi, hi ṭum hmuna lo a la khawsaktu Pu Lalchawilo ama khawm kum 1997-a a maksan ta. 2026 January thla kum 20 er awr an khel hnunga a hang hmu hi. Khuosawt khawm a ti ama khawmin, keini ang khan khuosawt a hi. Leiin hi va hi, hi lai hi zau thlang hnung an ti hlak a. Sak tieng hin zau khat a um a, tieng hin zau khat a um a, leiin hi tieng pang hi chu thlang tiengin zau hai an lo ti hlak nih. Tin lai ang deu a lo an lo thaw lai khan. Bun lo chil hi va hi. A ngirna hmun tak hi ama chau ngeina hi Zawlphai a na hi hi. Fasir. 335 an nei ni chu lai hin. Kum 1997 kum khan. Lai hmun tak